Zid akkin. Isekk-aneɣ-d lqayed. Waxxa. Waxxa, raja ad ḥaḍiɣ areḍ-inu wa. Wa iɛedder. Zid. Zid akkin. Zid mɛana, yalla. Zid. Zid. Yemma! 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 Ḥasana, mani teggʷaḍ zzayes? Mani zzayes teggʷaḍ? Ṭilla yak-m di fahem. Mani k zzayes teggʷaḍ? Ṭilla yak-m di fahem. Ṣafi, ṣafi, ṣafi. Xseɣ ad merceɣ. Ca n twart ad uḍiɣ, wa tifeɣ wi d ɣa yeksin. Wa d waqfeɣ ca n ḥedd. Tnayen n yessi wcint dayi afus, semḥent dayi. Rran-ac amck a Ssi Muḥend, xseɣ ad merceɣ. Mck semḥent dak yessi-c, mck tsemḥ dayi temɣart. Wa ssa wi xaneɣ itɛanqeḥ. Uqabel hada. Ṣṣab-is iggwa mliḥ. U tbexcic mujud. A nmerc. Wa nmerc mliḥ ɛad. Ira ɣ d-nit xars ddi ca icten. Ḥasana. Lqabra. Zi lebda teɛjib-ayi. U di ca n leḥwayej, wa ǧǧin ca di qaɛ timɣarin. Waxxa mara ddnub-is iman, di leɛḍab i deg-s iɣuɛran-nnes. Dik mara c-kettiq deg wawar ufaktu. D min iqqax mrac n familiyat. Jar-d kac Ɛebderraḥim. Waxxa wa umineɣ min inna Marzuq, maca umneɣ belli mara min ɣa yemsan d lqudra n Sidi Ṛebbi. قل لن يصيبنا إلا ما كتبه الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ɣa siwer. Ssneɣ illa texs ad tinid ca n lḥajet. Tidet ufiɣ min d ac ɣa iniɣ. Ra nec tidet wahan. Ssneɣ illa ccek d Ɛmar ca umi teɛjib bu lḥal. Wa ǧi bu ya menni. Neccin ḥsen-aneɣ mara ad nmerc akides. Ad nehna zi ṣṣdeɛ-nnes, wa tiri guɣ sdis-nneɣ. Min d-inna Ɛebderraḥim? Di lweqt-a Ḥasana ira iḥaḍen xas. Ggwan zzayes ɣar lqayed. U netta yemken, wa ǧi yemken. S iɣurru t-issekk ɣar jadarmiya. Min tegga ula yella? D netta. Mmi-s n Sɛid Amzir. Win yettwaxeḍfen deg ussan-a. Semleɣ deg-m, daɣi ɣa teqqimem qa din neccin ijjen skum. Ḥetta ad d-yas lqayed n ǧadarmiya. Iri-c thenni d aqayed-a. D amezwar ixeṣṣ-aneɣ ad negg ijj n lbayan. Xseɣ ad iniɣ ixeṣṣ-aneɣ ad nxebba iwdan s min yemsan i Ḥasana. Wis tnayen ad negg lmuḥami. Mac tuɣa nniɣ qber, waxxa manaya yeqseḥ cwayt, maca nec twariɣ-t d lfurṣa i zi ɣa tarr Ḥasana lḥeqq-nnes u s lqanun. Uray. Amac a Marzuq, iwdan-nneɣ wa ɣrin ca. Wa zemmren ad fehmen mani xef tessawaled rexxu. Mani xef ssawareɣ qqaren-as lbayan. U neccin lbayan wa t-ntegg ca i yimezdaɣ. Ssneɣ illa imezdaɣ qa ɣasen rexbar. Neccin a t-negg u di ljara'id. Ma ḥend iwdan mani ma ǧan ad ssnen min daɣ-aneɣ itemsan. Maca ad ɛawdeɣ ɣer-i ca n ccɣel i teggeɣ, ṣafi. U necc mani ma yeǧǧa ca n lkitab yessawar x iḥenjan ineɛḍab i d-ixeǧǧqen zi lemrajja familiyat, a t-id-ḍebbaɣ, u ad as-t-wceɣ i lmuḥami. U nettat lmeḥkama qa wa tzemmar ad tenker min yeqqar lɛilm d ṭṭibb. Neccin min ɣaneɣ a negg ruxa? Mada bikum ad tkemmrem min tuɣa tteggem qber. Ad tawyem x tudrin, ad tesfehmem timɣarin d yiryazen belli lemrajja familiyat qa wa iḥri. Maca bdat zeg iwdan i dawem ttiqqan. Farid! Farid! U d Ṛebbi wa ɣari min ɣa iniɣ ɛad ktar. Wenni ɣa ca useqsi a t-id-yini. A jmaɛet! A jmaɛet, Farid iweḍḍa, mani s yekka? Farid! Farid! Mina! Mina! Ɣari rexbar tugad zi taddart n baba-m. Ur ǧi ugaɣ. Ɛawreɣ. Ssen beɛda wa day ssawren ma lla. Issawar-ay Muray. Minzi wenni day tɣired xsay d tidet, isemmeḥ dagi. Cu dak msemḥeɣ ci? Ssen belli baba-m d baba mɛawnen xay. Qrib ar sekknen rḥebs. Min dak mara tudfed ɣer rḥebs x ict n texsed? Niɣ tessen dax ɣas-d ɣa nǧed waha. Minzi ɣenni ijnhunen. Samḥ-i. Ur ǧi teqqim-it-id gi ssmaḥt a Qasem. Teqqim-it-id gi Qasem nni ra ssneɣ cḥar zeggami, ur ǧi bu d wenni twariɣ rux zzati. Mina. Cu xa m-nbeddreɣ ci. U ɛemmas a xa m-nbeddreɣ. D necc i ibeddren. Ayur, ayur-inu, ayur, ayur-inu, ma wa teǧǧid inu. Ya tuɣacemt tameẓyant, ad rɛacat-inu, ad rɛacat-inu. Awa, tiḥrez zi rɣnuc. Qa nec izran, gwan-i idammen, teffɣen-d amenni, tɣict, tɣict, aci ɣa kisen, teffɣen-d amenni. Ya, wa, maca rextu qa nɛezzu x Farid meskin. Awa, Farid. Nniɣ-ac, nican ɣaneɣ da tixubay. Marri mucan ddunc di sent xabct. Maca wa ǧi wala wda tenɣed ca uḥenja ma ḥend tteft. Imi danita tineqqenten. Minzi daniti ttamnen s ssḥar ixarriqen. Mani ixarriqen, tidet, ssḥar yeǧǧa, mani. Ya, nta, ixarriqen. Wi d ac-t-innan? Tenna-yi yemma. Tenna-yi ɣ twali Muɛemricen. Minzi xelqeɣ-ac ssḥur. Aɣac Muray. Ha. Qa traḥed ad asen-tinid rexbar uḥenja-nni i ufin nɣin. Lla ma nteqqa d awlid, tani cekkam-nni. Ya, deg lebnadem. Wah ya netta, wah ya netta. Ṣafi, nemsefham. Min x nemsefham? Iwa, qa nessiwer rexxu ɛad, rexbar n uḥenjar-nni ameẓyan, qa La, la, ṣafi, mac yuɣin, ma tari d acekkam rexxu, ya ddeg. Waxxa, yalla, ɣa nejj rexxu, yalla. Wa ayur, ayur-inu, ayur, ayur-inu, ma wa teǧǧid inu. Ma wa teǧǧid inu. Maɛlik i teggid am učma-m u teggid-as rḥedd i baba-m, iri qaɛ wa tewid baba-m. Iri qaɛ wa tḍeyyɛed tudart-nnem ag ijjen d awessar, yuja baba-m. Iri ɛemmas ma dinni jar-aneɣ imxumbar nec teccem. Wa diri ggiɣ falṭa rami ggiɣ ṛṛay i baba ad awiɣ baba-c. Maca nec ɛemmas wa days ḍmiɛeɣ. Niɣ tuɣa xseɣ igerwan-nnes. Aqa-c tanazul x marra min da yura baba-c d isem. Ṭṭef. Maca xayella ad iqqim jar-aneɣ, wa t-qqar la i baba-c niɣ i ḥedd nneɣni, min ma yeɛna. Ssitimeɣ ad diri teqqimed x rxaḍar-nnec rextem. S min ɣam yazza Kamal-inu? Tuɣa nessawar waha. Acu, acimi ttṣeddiɛeɣ taddart temɣart i m-ggiɣ isem? La, la, la. S mana tewriqt-nni ɣas? Wa ssineɣ, ḍabbi xmica n tewriqt n ṭṭeyyara. Ḍabbi zud idwer. Ṣafi, tejjun daneɣ beɛda. Xas ad tdewred ɣer temɣart iṛumiyen. Tuɣa d tidet xseɣ ad dewreɣ a baba. Maca rexxu lla, iḍhar-ay-d ad rreɣ biyitiya. Minzi xseɣ ad ay-arniɣ rebɛa d wussan. Iwa, mac ma texsed a mmi. Wa tufim ca niɣ? Ay! Qa iḥenjaren-nni tuɣa xeḍfan, qa uf. Wa tegged. Xa t-naf, ɛad ad ndewwer xas narzu. Ay, mayemmi d ay-tacmed? Mami tuɣa d acu nniɣ ǧǧina. Cwa zemmaɣ, qqim wa teqqaɣ. Acu lexbar i tegga yira ujaɛ. Ha, ha. Sɛid mmi-s n Umzir. Awfin-t nɣin-t, immut, imenḍar di ddamnet. Mi teqqad, mi teqqad, mani yeǧǧa Farid? Acu i Farid rexxu? Mi teqqad? Ṣafi, thenid rexxu. Mani s-yegga Farid, mani s-yegga Farid, awi ma Farid, mi tasɣini Ḥasan amalfa. Ma s-iniɣ i weddani, awi ma Farid. Aṭas i yemsan deg wussan-a. S uya, wa zemmaɣ ad qqimeɣ, wa xeṭṭfeɣ cwayt si lweqt-inu, ḥuma ad ac-d-ariɣ. Tidet waha, ad tafeɣ rraḥet xmi i d ac-d-ariɣ. Arami d-urent tira-ya, zedɣent-ayi. Ɣar-i lexbar tured ɣer Menṣur. Teggid mliḥ. Qabra netta, iqseḥ ad t-nfekked zeg imxumbar i di teǧǧid. Wa ssineɣ ca min dinni jar-awen. Maca awi zzay-s ḥadar waha. Qa netta ɛemmas wa iggi rxar i ḥedd fi sabil llah. S uya, ɣar rajat mani dayk ɣa tṣar ticti. Xseɣ ad ac-iniɣ, aqa ḍaffaɣ ij ufiru, u yemken ad ay-yessiweḍ ɣer yinni xeṭṭfen iḥenjan imeẓyanen. Ssneɣ illi iɛizz xak Farid. Mara ɣar-i ca n jdid, ad ac-t-id-iniɣ. Ḥḍa ixef-nnec. Necci nessa. Nhar-a tuɣa di tennit. Ẓriɣ ixef-inu meqqer. Iwa, min d ac-inna? Amezwaru, uɣeɣ tarbiḥt-nneɣ a xinsi. Akk tatbi. Ur inejjem ci ad qqan dayes belli qa tibrahin-nni wa ǧi bu nsen. Ssnen ssehwix-ten ɣas, yesser-asen ijjen ijjen. Iwa. Nec a sidi qa cek d rjuṭar-as d aṣebḥan. Ṛebbi yexs-ic. U neccin wa nzemma ad ak nesmeḥ. Tsemma ccahada-nni ad tenfeɛ. Claro que sí. Wa tuɣa teẓreɣ baṭel. Bas cḥal xseɣ xmana-yani? Más que 1 n melyun. Iwa min texsed tazuda ad tawid? Xir i tennit waha. Ruxa min igga Sidi Ṛebbi qa igg-it. Marra min ɣa tegged wa xas maci s ɣa t-id-tessufɣed. Ssiyed-a wa itwasma mani xas d-ikka manaya. Acek tḥecced a lmudir, wellah ar tḥecced. Baɣa mu xas a geɣ nec? Qa ssiyed-a gin-as lmilf, ssawin-t i lwakil. Ɣar ejj-it. Mizi xmi ixs ca n ḥaca i yixef-nnes, dɣi itegg-as mamec. Min d-teqqad, min d-teqqad? Ma tɣir iqqan d ṛṛayes n lmeḥkama, niɣ? Cek teɛdud. Mizi xmi texsed, kulci tegged-as lḥell. Cek tessiwred? D nniyet ci? Assiwer akis a lmudir, Allah yerḥem lwalidin, carḥ-as. Ɣas lḥeqq a Si Muḥend, falṭa dik i teǧǧa. Teqqimed tesqaɛed. Nec timant-inu wellah ar qqimeɣ dak ḥaya. Huma manaya qaɛ, ɛad ur tessin ma teqber ac tawi ura lla. Wi c-innan wa tqebber? Nnan-ac dayya ajjiḍ-nni. Waqila ur ǧi bu d nec i dak ɣa yinin min teɛna Ḥasana. Qa cek tessent ktar zgi. Illa mara tettud rḥarb i kik tegga. Neccin kis iggan garra, wa ǧi nettat. Ad ɛawdeɣ a c-t-iniɣ a Si Muḥend. Falṭa dak i teǧǧa. Teqqimed tesqaɛed x tireft n rbumba. D manaya i xseɣ a s-iniɣ. Maca netta wi t-id ɣa yarren ɣer ubrid. Akid cehdeɣ. Ur dak fhimeɣ. Wa ǧi marra min itweqɛen i yisiman, nettat iǧǧa d ssabab. Itsemma qaɛ rḥarb-nni i kis negga, ruxa ɣa t-newwet gi zéro. Taki ci Ḥasana. Xza ca n temɣart nneɣni. Teɛjeb-ayi nettat. Hiya texsed. D manaya mi nzir a negget. Ya Ṛebbi, ad tejjed Faṭima n Ḥmed. Teksi ayenni umeɛḍar n mmi-s meskin. Awca tebda tezzer kidi x tudrin, teccan-it i temɣarin. Marra tenni t-yeẓrin, wa teqqim ɛad ad txarres di rmel acek familya. Ura d nec, qaɛ timɣarin i ɣer raḥeɣ fehment. Illa tamɛuwest-nni n Zulixa, tzad cḥama tuca yeǧǧi-s n yemmi-s učma-s, waxxa ɣa yemsa min ɣa yemsan. Yeǧǧi-s-nni, ca n texdimt i tegga g mmi-s n xaǧi-s. Wa twarid mamec tmaren ad ggent tura. Qa kimin nessawar, mami ɣa teqqimed ma? Xači Faḍma, Farid ad t-afen ɣin trexxu. I Ḥasana xmini ɣa tarr rexbar, mamec ɣa tegg? I necc min das ɣa iniɣ? A mani ɣa ggeɣ aɣembub-inu qibar-nnes? Ṣafi a yeǧǧi, sqa, sqa. Sidi Ṛebbi d ameqqran, aqa-t ɣas teɛder. Sqa a lɛaki-inu, sqa. Qa ad ax-tesrud akid-m. Azul a Ɛzizi. Azul a Mnaz. Ɛafak wa teẓrid bu ca n yiwdan kidsen ij uḥenj-ad ameẓyan? La, wa ẓriɣ ḥedd. Hey, tamurt-nnek? Inu, in ca Llah. Wa teznuzid? La, wa znuziɣ ca, ca rzeqt in ca Llah. Ha. Ami tseqsid x tmurt? Aqj-i amcan-a ad as-bniɣ taddart. Amcan-nni amarjuḥ diha, taf ad ggeɣ tibawen niɣ d winna. Mi ɣa negg ura ca siha. Yalla, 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 qa narezzu x Farid rexxu, yalla. Mantana taxxamt-in? Wa Sidi Mimun d amrabeḍ, ca n xa umrabeḍ dayes lbaraka. Xuck mara dak tezɛef, ac-negg tin ɣar daxel, ca ad yugg Ṛebbi lbaraka. Waxxa, yalla naḥ a nẓer. Anna min ɣa ixzaq d rxabet, waha kulci yehdem. Maca qa din ad imucan mani tnuffan iceffaren mecna wina. Kura naḥ a nẓer. Da ra tarex mi yellah tuɣa da ḥedd. Ama kur twarid tasen-d da iwdan ksin ssayat i tuɛabrat. Si Marzuq. Yuɣ-ac-d ij n rexbar da ṣṣbeḥ n nnhar. S mi zi tessend illa qa-yi da? Wa tessend ca mamec igga. Ayenni dayes ihwen, ɣar ad tessend bnadem mani yeǧǧa. Ixni mamec temsaɛad u tufi min itacan iḥenjan imeẓyanen? Ayenni wa ǧi bu d iwdan a Si Marzuq. Ayenni d cwaṭen. Ɛudu billah min cciṭan rrajim. Awa, wa nican amcan-a ɛamar cwaṭen. Aḥeqq Sidi Busba ad iqḍu sasa illa nican tenna-yi yemma. I kenniw min da tteggem? Tuɣa narezzu x Farid. Niɣ tusim-d ad tiyim am cwaṭen? Hala, ayya, ayya, min teqqar tama-nni? Ayya, wata. Wa sidi, mebruk xak. Lmudir-inu ameqqran igga tteqriɛ. Simana i d-yusin ad tdured ɣar rxedmet. Tidet? Ma ɣa yini-c ḥedd Menṣur yesxarriq, niɣ? Menṣur xmi itqedda x ca n rḥajet tiri, iqedda-yas. Maca ijadarmiya, lmeḥkama. A sidi, netta qa igga rxedmet-nnes. Ɣas cchud. Lidara-inu tameqqrant di Rrbaṭ teqber ad tdured ad txedmed. Iwa lmeḥkama niɣ jadarmiya ǧǧa ad ggen rxedmet-nsen. Ta yella ḥa negg ijj n kas n tixerxarat-nnex bata, yalla. Hey, hey, ac teɛjib-ayi lqahwa. Wayuralla, wayaralla buya, wayaralla, wayaralla buya, wayaralla, wayaralla buya, wayaralla, wayaralla buya. Yawi-s-id zuj umḍin, iksi-ay mam-inu. Yusi-d zuj umḍin, iksi-ay mam-inu. Ijawr-inu meskin lebda yetru. Way uralla, way aralla buya, way aralla, way aralla buya, way aralla, way aralla buya, way aralla, way aralla buya. Abumbi aneṭṭu, ya daxer d ddexxan, ya bumbi aneṭṭu, ya daxer d ddexxan. Amner ad ur inu s tmenna yudan. Way uralla, way aralla buya, way aralla, way aralla buya, way aralla, way aralla buya, way aralla, way aralla buya. Ya tenda iɣdan, man abrid i tawid? Ya tenda iɣdan, man abrid i tawid? Tejjid ur-inu meskin lebda yetru. Way uralla, way aralla, yaran, way aralla, way aralla buya. Ḥeqqa. Min ɣa tusid? Tusid ad iyi-tessusfed x tiqqaḍ? Lla Ḥasana. Usiɣ-d ad xem-ssijeɣ xas mamec teǧǧid. Maɛlik ad iyi-tɣir ccek i ɣar-i da d-yusin. Ilaq ur ɣa-c ṭṭfeɣ qaɛ. Ad qqimeɣ di reḥbes. Wa ra ffɣeɣ ad aẓaɣ akemmar-nnec. Ḥasana. Xseɣ akid-m rjeɣ.